Di ha hula' namu' ini ha Dapdap, Banago, Balabagan, Lanao del Sur. In panahun yadtu nakauna kiyaobserbahan ku, mataud tuud in kabayaan dayn di, saputika in manga kabataan niya, kulang sila pang-school, ubus in sanitation dayn di, grabe tuud, biya' wayruun ba na kuwan in manga tau sin bang biya' diin in amu in kuwan sin kalinisan sin kapaligiran nila, hikaisa na in biya' pagtanum nila biya' manga kuwan, biya' manga sayul, para laung ta ha kalusugan sin manga anak. Ha bihaun isab, buna ini na kuwan in problema sa' tiyu'-tiyu' da. In kamatauran sin manga kabataan da isab dayn di, kulang da sa in pang-school nila, pasal in manga maas nila, kulang in pag-usaha, kay pangista' da in pag-usaha nila, in manga ina' nila isab laung ta, magsuruy da ista'. Ubus wayruun ka ba, kulang da akun support sin gobyerno kanila. Misan awn, selected da. Ubus in manga bata', manga malnourished in kamatauran, pasal kulang ini vitamins, manga pagkaun, kulang da isab sila. Ubus in sanitation, biya', kumbaga, nabawasan, pero bukun da tuud biya' diin. In kuwan na sa sana, bang sawpama awn tatabangan dayn ha gobyerno, i-focus nila tuud dayn di ha Dapdap, Banago, in tabangan nila para ha kabataan, para laung ta, ma-improve isab sila ha susungun. Isab pila kawa, isab pila yulug, isab pila kawa. Yulug bihaun. Pus kawaun siya kun sawm saglima, alas 5. Manga, minsan, manga pila kilo in magkakawa'? Manga 2 kilo, biya' yan, 2 kilo. Sapat na para pamugas. Mugas. Dugay na kaayu ku nagpuyu' diri sa Dapdap, manga 32 years na. Tapos okay man kaayu ang manga Tausug nga ikauban. Magsinabtanay man sa Christian ug Tausug, magsinabtanay man jud. Unsa ang ilang kalihukan, manguyun ku, unsa amu ang kalihukan, manguyun ku sila sa kuwan. Amu ini in talent ku, maghinang bute, amuna ini banguway, minsan maglaud, minsan hisiyu mangdak magkalpintero, magtrabaho, magdriver motor, biya' yan in hanap buhay. Kay mahirap bang wayruun kaingatan ta mataud hinang, amura in asahan ta magkarpintero hadja bangka' masigpit. Sabay da isab kita maingat maglaud. Maingat kaw minsan na kuman mangita' kinabuhi' para mabuhi' in pamilya mu. Palaud pa higad, pwede maglibur, pwede maunu in trabaho, yan in apply-un ku. Kailangan talaga yan. Sa' marayaw hadja in dagan sin amun manga panginabuhi' natu' di ha Dapdap ini. Wayruun amun kuwan, patayan, way karupangan. Marayaw in dagan sin amun pangabuhian. Amu yan in amun kuwan natu' di. Way naman kita, di' naman kita lumawag sin amun mag-improve pa kita. Amu ra in katu', makakaun kita, pamahaw, paniudtu, panihapun. Marayaw na. Amu ra in apas natu'. Hangkan dayn manga kabataan di kamu, makatabang kamu sin amun mag-advise kanila, hinduan sila sin manga bukun marayaw. Na, in amun kuwan natu' di, in panahun ini bihaun, pangalun, na-crisis. Giyanapan sin amun COVID ini, na-crisis. Di' kita makahibal. Ha? Iban amun aku ini, amun shop-shop ku yan, wayruun customer ku, kay amu, epektado ha kuwan, ha COVID ini, di ba? O, di' sila makakari, mataud in mari, pag-ubus di' sila makakuwan. Sa' awn da isab, minsan-minsan. Awn da isab income ku. Minsan katiyu', okay ra isab. Na.